Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini akan mereview tentang obat yang sangat mujarab bagi yang punya penyakit batuk yang menahun. Nah, inilah daun yang bisa menyembuhkan bagi penderita batuk yang menahun, yang tidak sembuh-sembuh, yang tiap minggu beli obat. Cobalah dengan daun ini, daun seperti ini. Ini daun apa nih? Ini daunnya sediakan minimal 10 lembar daun ini. Ini bentuknya seperti ini, silahkan cari ya. Ini daun ini yang bisa menyembuhkan batuk yang menahun, yang tidak sembuh-sembuh. Nah, nanti caranya akan saya jelaskan. Baru 3, 4, 5, 6 daun tuh, 7 bisa. Ini 8 lembar nih. 9 lembar. Gitu. Ini 10. Cukup 10 lembar untuk nanti membuat resep jamuan dari yang penyakitnya tidak sembuh-sembuh batuknya. Bertahun-tahun mungkin tidak sembuh dengan berobat. Setiap minggu mengeluarkan uang untuk beli obat ke apotek. Insya Allah dengan rutin minum ini seminggu terus menerus, sekalinya 10 lembar, insya Allah bisa sembuh total, tidak minum obat lagi. Inilah daun ini yang silahkan mencari, banyak di kebun-kebun. Ini daun apa? Silahkan seperti ini. Untuk obat yang bisa menyembuhkan batuk yang menahun. Saksikan cara membuat ramuannya. Udah tahu namanya ini daun apa? Ini seperti ini bentuknya. Kalau di Sunda ini adalah daun dadap. Silahkan cari, tanya sama tetangga, ada nggak daun dadap? Ini seperti ini daun dadap. Jadi daun dadap ini sebenarnya fungsinya untuk menyembuhkan yang batuk menahun, yang 2-3 tahun nggak sembuh-sembuh. Coba dengan minum daun dadap ini rutin 7 hari terus menerus, insya Allah akan sembuh total. Caranya, sediakan ini 10 lembar. Ini dicuci dulu, misalkan dengan air kangen water. Kita cuci dulu. Itu cuci dulu. Saya cuci dulu, teman-teman, saya cuci. Nah, air cucian ini sudah bersih, kita buang. Nah, sudah itu kita air kangen water diisi lagi. Seperti ini caranya. Nah, inilah caranya untuk obat batuk yang menahun. Caranya adalah yang 10 lembar ini kita remas langsung saja oleh tangan sendiri. Buat sendiri, remas sendiri. Nanti sampai
seperti itu. Caranya remes. Ini diremes oleh sendiri saja, jadi tangan sendiri diremes oleh tangan sendiri, nanti diminum langsung. Caranya mudah sekali. Terus diremes-remes sampai airnya berwarna ini. Kalau sudah jadi tinggal minum, dipindahin ke gelas, terus dipakai saring. Udah, sehari 2 kali, pagi dan sore. Insya Allah batuk yang menahun udah 2 atau 3 tahun tuh tidak pernah berhenti batuk. Dengan minum rutin selama 1 minggu, minum daun dadap ini, insya Allah batuknya akan hilang tuntas, tidak akan batuk lagi. Terima kasih, semoga bermanfaat. Bagi yang belum subscribe, silakan subscribe, like, dan komen. Karena subscribe, like, dan komen adalah gratis dan gratis. Saya doakan mudah-mudahan bagi yang batuknya menahun, dengan cara ini, informasi ini sangat berguna sekali. Karena memang bagi yang batuk itu selalu mengeluarkan uang tiap minggu karena tidak tahan sakitnya batuk. Tapi dengan daun dadap ini 10 lembar selama 1 minggu terus menerus, insya Allah batuk Anda akan hilang dari batuk Anda yang tuntas, tidak akan datang kembali. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.